Бүгүн Республика күнүн көрсө Саха сирин правительствотын салайааччылара үгэс быһыытынан биллиилээх политическай уонна государственнай деятель Максим Кирович Аммосов дойдутугар Нам улуһун Хатырык нэһилиэгэр ыалдьыттаатылар. Сиһилии бу туһунан Сергей Дьяконов оҥорбут матырыйаалыгар. Быйыл Нам улууһугар ыалдьыттаабыт бөлөх Маҥнай Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр политическай уонна государственнай деятели Илья Егорович Винокуровы ытыктаан, кини памятникар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бэлиэтээтэххэ, улуус баһылыгын Александр Атласов уурааҕынан быйыл Нам улууһугар Илья Егорович Винокуров сылынан биллэриллибитэ. Биһи баҕабыт диэн уонна билигин даҕаны мунньахтарга эттилэр. Традиционный мунньахха эттилэр. Бу эмиэ традиция курдук сылын аайы республика күнүгэр, олору биһи улууспутугар Хатыҥ нэһилиэгэр Илья Егорович Винокуров скверигэр торжественный митинг бу Хатырык нэһилиэгэр эмиэ торжественный мунньах буолуутугар эмиэ чэчитигэр киирдилэр бар. Салгыы Хатырык нэһилиэгэр Максим Кирович Аммосов аатынан Государственность музейыгар тиийэн, уһулуччулаах политическай деятель убаастаан, кини памятникар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Онтон музей иһигэр выставкалар көрдөрүлүннүлэр уонна саха бастыҥнарын олохторо, үлэлэрэ сырдатылынна. Үөрүүлээх тэрээһин сүрүн чааһынан Саха Республикатын сайдарыгар сүҥкэн кылаат укпут дьоҥҥо быйыл маҥнайгытын Максим Кирович Аммосов аатынан премия туттарылынна. Максим Кирович Аммосов аатынан государственная премия, республикаҕа республика улахан премията, самай маҥнайгы премията бу государственный тутул премията диэн. Ол онну премия була мантан инньэ бу Хатарыкка, кини төрөөбүт дойдутугар бу 27 чыылаа мантан туттарыллар буолуоҕа. Ити эмиэ үрдэ улахан традиция буолуоҕа. Мантан инньэ буоллаҕына биһиги ким республикабытыгар улахан кылааты киллэрбитин, ким маны иһитиспитин, манна кэлэннэр тутуохтара. Уонна оттон бу өссө улахан символичнай буолуоҕа. Түмүккэ Саха сирэ сайда турарыгар норуот сомоҕолоһуута сүрүн оруолу оонньуура. Итиэннэ республика сайдарыгар сүҥкэн өҥ оҥорбут чулуу дьоммут ааттарын үйэтитэр тэрээһиннэр сылтан сыл таһыма үрдүүрүгэр күүстээх үлэ ыытыллара бэлиэтэннэ. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.